Ratu, Neng. Bah, jeg pragat jeg. Aduh, aduh, nah, né nak kéngkén dah. Kéné, Neng. Jeg semakin bingung waké kén pemahaman agamané, Neng. Apa béné bingung nani dah? Amonto boleh pidan ajak mlajin agama saka bedik. Jeg tambah bingung nani jani. Apa né makada nani bingung? Kéné, Neng. Boja uli pidan waké majalan kema mai ngaturang bakti ajak Nanang. Bin ka Pura Besakih, ka Pura Batur, ka Pura Ideh-ideh, bahkan uling di sanggah Kayangan Tiga jeg tetep masih mabakti ngaturang sembah. Mun ané sing resep benani, sujatiné kén iraga mabaktiné, Nang, jeg sing ngerti waké. Pang lima né raosanga panca kramaning sembah tas iraga ija ja mabakti to pinaka pokok. Tunggiang pang liu kéto mabakti, kén sujatiné iraga mabakti to. To né tuturan waké pang da pocol waké mabakti, Nang. Bah, yén to sing mula patut nani nawang, patut nani resep pang da nani majalan to, ngulah nuut-nuutang lubukan dadin to, suksemané sing tawang nani. Nah, to bejani daké tuturin waké. Mun ané sing tawang nani apané to? Kéné maksudné, Nang. Yén mani puan pét waké lantas pilih ka nyama brayané sing éto ya. Lakar dadi pangénter upacara, mimpin lantas ngaturang sembah kéto. Kénkén sepatutné to sembah kéné simalu to, Nang. Kan ada panca kramaning sembah. Né simalu to sembah puyung apa muspa puyung apa ngunggahang tangan tanpa serana, Nang. Bah, done keto-keto ruwetang dah. To hanya masalah bahasa, tetuekne suksemane nak patuh to. Boja keto yang penting pang kola nawang. Ane cen beneh, ane cen pelih sing to jani yen dadi ban ngalih sing ane beneh kalih. Nak sing jada beneh pelih. Makejang misi beneh, makejang misi iwangne. Ne penting jani tetuekne sembah puyung ne penting to. Sembah puyung ada raosang ditu beneh. Tukang keto, Neng. Sing patutne muspa puyung ditu. Bah kene yen cara Nanang ne sing itu. Yen muspa puyung raosang, puspane to mawiwit sangkaning kruna puspa, puspane to sekar, sekar to bunga artine. Yen raosang jani muspa puyung berarti bunga puyung ya baktiang ki simalu. Ada bunga puyung cara nani to. Yen muspa puyung berarti bunga puyung. Sing ada bunga puyung, sing bekaran bunga kengkeng ya puyung. Men yen ngunggahang tangan tanpa serana, Nang. Yen ngunggahang tangan tanpa serana kat raosang ditu, tangan lima, serana alat. Berarti tangan liman ane sing dadi nganggo alat-alat to. Umpama misi bungkung, misi gelang jam, misi cincin, misi emas keto umpama. To sing dadi anggon to, lus makejang to, yen pet raosang ngunggahang tangan tanpa serana. Keto dadine, keto yen cara Nanang. Sakewala dog to anggon masalah dah. Sing penting tanggon masalah, sing to yang penting tetuekne tawang. Ane dadi masalah sujatine to cara raos nani mara. Suba uling malu nani ngaturang sembah, mabakti kema mai, suksemane sing tawang nani, tetujone sing tawang nani, to ane dadi masalah. Sangkan to perlu satuang jani, pang da nani majalan bermasalah. To menake satuin wake, tang nak keto mamaksud wake matakon, nah kene yen cara Nanang. Ngudiang sembah puyung ne patut menurut Nanang. To kengken dasarne, Nang, kene. Yen alih filsafat ne raga dadi manusa sing keto ya. Dasar raga idup uling puyung, uling sunia, uling suksema. Mawinan panca kramaning sembah kéto, simalu puyung, siduri puyung. Artin suksemané nang, maksudné iraga mawiwit uling di sing ada, kar kembali menjadi tidak ada. Kembali ke sunia beneh. Kéto yén alih di filsafat sembah puyung to. Men yén alih mantrané lantas kénkén maksudné to? Yén alih mantran sembah puyung to, nah yén cara Nanang kéto naké malu nén. Nah kéto ba cara Nanang, kéné. Om Atma Tatwatma Sudamem Swaha. To ba kénkén artiné to, kénkén mabakti ditu. Yén cara Nanang, Om mabakti ring Ida Sang Hyang Widi. Ratu Sang Hyang Widi Wasa, titiang aturang sumah pangubakti, suciang puniki Sang Hyang Atma sané wénten ring anggan titiang. Kéto beblakasan kéto ja Nanang artiang. Kéto artiné cara Nanang beneh, sing nak suksemané alih, yén alih bahasa per bahasa, kata per kata, mungkin lén tetuekné to. Sukseman bakti puyung to nyuciang Sang Hyang Atma. Péh, nén té malu nang. Koné raosé di sastrané kan ada raosanga Brahman, Atman, Aikyam. Maraga suci nirmala, maraga ning. Oh. Sifat-sifat Atman ajak sifat-sifat Brahman to patuh. Oh, tidak terbakar oleh api, tidak terkeringkan oleh angin, tidak terbasahkan oleh air, tidak terlahirkan kéto. To ngéngkén suciang buin Ida nak ba maraga suci nang? Kéné, yén cara Nanang sing kéto ya. Sawiréh Ida Sang Hyang Widi ritatkala ngurip i manusa, Ida maparaga yan Atman. Atma lantas né ada di ukudang iraga, suba kaliput dening sifat-sifat iraga dadi manusa, né madan triguna, satwam, rajah, kalawaning tamah. Sawiréh Sang Hyang Atma kaliput dening satwam, rajah, kalawan tamah, Sang Hyang Atma maraga acetana, tidak sadar dengan keberadaan dirinya yang sejati. To mawinan perlu nani ngingetang Sang Hyang Atma, memperingatkan Sang Hyang Atma né ada di ukudan nanié, pang menjadikan dirinya sadar bahwa berasal dari Sang Hyang Widi. To ngudiang perlu ingetin to, wiréh Ida kaliput ban triguna. Patuh cara mas, diastu mas to ba jeg seken mas. Sakéwala yén ada di nut lantas, di luluné lantas mas to, pasti masih mas to lakar daki. Dakin mas to jani kedasang aji mabakti puyung to, pang tetep tepuk mas to ngenyor, pang tetep mas to bercahaya. Kéto tujuan mabakti simalu, kéto yén cara Nanang. Mabakti lantas nomor dua, sembah nomor dua nang. Ané nomor dua ngaturang sembah masarana antuk sekar putih wiadin barak. Kan putih wiadin barak, kénkén maksudné? To sing nak tergantung dari basa mantrané to. Rakta teja namastute, rakta barak teja sinar, Ida Sang Hyang Surya masinar barak. Sweta pangkaja madiaste, sweta putih, pangkaja tunjung, ada di tengah-tengah teratai putih. Depta pikira, udiang da pikir nak sing to suksemané, yadian bunga putih, bunga barak, yén kuning saget maan, suksemané nani ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Surya. Tumudiang Sang Hyang Surya baktiné nang, to sing nak Ida maraga saksin gumi kénkén. Sangkan raosé ada mapesengan Sang Hyang Triodasa Saksi. Bulan saksi, bintang saksi, pertiwi apah teja bayu saksi, atma saksi, suara sabda saksi. 13 liun saksi to, Ida Sang Hyang Surya pemimpin saksiné to. Kéto maksudné, kéto yén cara Nanang. Men yén peteng né lantas muspa, Nang. Bakti masih kén Ida Sang Hyang Surya, suwiréh sing ada Surya peteng né. Bah, jeg bawah kéné nané berpikir. Ida Sang Hyang Surya nak sing taén ilang, dah. Diastu dini peteng ditu ada Surya, petengné bulan masunar ulian Surya ngranang. Yén ilang Sang Hyang Surya, bulan sing nyidang masinar. To pemimpin saksiné, to pemimpin saksiné Ida Sang Hyang Surya. Ada masih nak ngraosang bakti ring Ida Sang Hyang Surya, ulian Ida Sang Hyang Surya pinaka murid Sang Hyang Siwa ané paling utama. Sing penting to bagi Nanang to. Né penting sing nak Ida maraga saksin gumi. To ngudiang to saksin gumi né penting. Saurah arih laksana tingkah laku pajalanané né nak Ida né nyaksiang. Mawinan ritatkala muspa mabakti gén ané patut masih nunas upasaksi ring Ida pang kasaksiang gegaén ané mabakti. Maksudé nunas saksi, pét mani puan ané ada déwata tasan betara betari kéto umpama. Nuntut nani raosang nani sing taén mabakti ditu, ba Sang Hyang Surya kal mambela nani, suwiréh Ida Sang Hyang Surya suba nyaksinin baktin nani ditu. Kéto yén cara Nanang belog. Kal jeg aluh-aluh kéto ngupah sastra nang, da ruwet-ruwet, yang penting simpel mengerti. Diastu basané satuang Sanskertané kéné artiné kéto, yén ba ngerti sing, apa tujuané raga nyatua dah, kéto, kéto. Né nomor telu lantas mabaktiné nang, ané nomor telu, mangkin ngraris Ida ngunggahang kuangén. Kuangén anggo kuangén. Men ba kéto kén nyén mabakti to? Yén alih jani mantrané bakti ring Ida Sang Hyang Siwa. Péh nén malu nang. Ni bané rancu makada waké berpikir, ada nak ngraosang bakti ring Ida Sang Hyang Ardanareswari, ada ngraosang bakti ring Ida Betara Betari né katuran piodalan di ajeng. Ada masih ngraosang bakti di Padmasana, tekéngkén to. Sujatin yén cara Nanang. Nah, kéné. Ni né paling penting ritatkala iraga ngaturang bakti. Pang tawang tetuekné kén nyén ané mabakti, ngudiang ané perlu mabakti, apa anggonané mabakti. To ba jani satuang kén waké, nah kéné yén cara Nanang. Muspa ané nomor telu utawi sembah ané nomor telu, katuju ring Ida Betara Betari sesuunan ané katuran piodalan di ajeng, utawi Ida Betara Betari ané malinggih sajeroning pura inucap. Péh, to kan di pemimpin upacara ngraosang bakti ring Ida Sang Hyang Ardanareswari koné nang, né malinggih di Padmasana. To ba sing tawang Nanang. Mungkin dari bahasa mantrané ngenalih kasangkan raosang kéto Nanang sing nawang. Tetuek sesudukné jani lakar tuturang Nanang kén nani. Suksmané kén nyén mabakti to kén Ida Betara Betari né malinggih di ajeng. Kéngkén mantrané? Om Namo Dewaya Adistanaya Sarwa Wyapi Waisiwaya Padmasana Eka Pratistaya Ardanareswariya Namo Namah Swaha. To ba kéto mantrané kan Sang Hyang Siwa né baktinin. Beneh. Suwiréh iraga nganutin agama Siwa Sidanta, makejang mawiwit uling Ida Sang Hyang Siwa. Sangkan Ida malinggih di tengah, makejang ané ada di guminé mawiwit uling suwung, mawiwit uling siwah, siwah ento puyung, puyung ento siwa. Iswara kangin mawiwit uling di tengah, Mahasora kelod kangin masih uling tengah, makejang pangider buana ento, déwata ento mawiwit uling Siwa. Mawiwit uling tengah. To krana Ida Sang Hyang Siwa di tengah. Mun Ida Betara Betari lantas kénkén pang nyak Ida maraga Siwa. Kéné. Sangkan raos di mantrané to, Om Namo Siwaya Adistanaya Sarwa Wiapi Wai Siwaya Padmasana Eka Pratistaya Arda Nareswariya Namo Namah Swaha. To mamaksud Arda Nareswari to nang kéné yén cara nanang. Arda to setengah, Nara to purusa, laki-laki. Swari to pradana, perempuan. Sakéwala dalam unsur mabakti, konteks dalam mantrané to, sing laki dan perempuan, sing purusa pradana né bakti ning ditu. Nyén né bakti ning ditu, Ida Sang Hyang Widi, né maraga jiwa dan roh, to paragaan marusa, yang maraga niskala. Yén pradanané lantas swariné nang, pradana to artiné prakerti, unsur kebendaan. Maksudné lantas nang kéné. Mabakti nani anggon kawangin, pangacep ring Ida Betara Betari, yadian né maraga niskala ané sing tepukin nani, yadian né maraga pratima, maraga barong, maraga sesuunan, maraga arca, to né bakti ning nani ditu. Kemudian kéto Arda Nareswari, arda setengah, setengah kelihatan, setengah tidak kelihatan. Nara artiné purusa, purusa artiné unsur kejiwaannya, ané ngerohin, yang menjiwai energinya. To nara, nara. Swari unsur bentuk yang berbentuk material. Pét maraga barong, rumaga rangda, rumaga pratima, to né bakti ning ditu. Arda Nareswariné beneh. Sugra Ratu Betara sesuunan titiang bakti ring Ratu sané maraga purusa lan prakerti, maraga roh, maraga jiwa, tur maning sané sampun ngadeg malinggih ring tapakané, minakadi ring maraga barong, maraga rangda, pratima, to sujatiné yén mabakti nomor telu. Artiné to né baktinin beneh. Sing Arda Nareswari né malinggih di Padmasana Eka Pratistaya Arda Nareswari. Ané malinggih di Padmasana maraga Arda Nareswari, kétoang artiang dong sing jeg nyongkok artiné to. Ya cara nanangé to né mara to Arda Nareswari to unsur kepurusan dan unsur prakerti, unsur roh dan unsur kebendaan. Maraga niskala dan sekala to yén bawak nanang nyatwa. Kéto, kéto. Bakti malu ring Ida Betara nani yadian maraga apa to né patut bakti ning ditu. Bo lantas kéto né nomor pat mara lantas nani mapinunas. Angkan ditu bakti nunas panugrahan. Apa né katunas ditu mara dadi nani mapinunas. Pang sing uling mara simalu kadi kapenyuud nani mabakti, Ratu Betara titiang nunas slamet rahayu, bin nani menékang lima bin, Ratu Betara titiang nunas pang slamet rahayu. Insya Allah bin nani menékang lima, bin kéto pinunas nani, ada tongos nani mapinunas. Di nomor pat, beneh. Kemudian kéto nang, né cara raos filsafat tua-tuané, sangkan raosang nunas ica. Ica to artiné kedék, ledang. Pang nyak Ida ledang, pang nyak Ida ica, ajum malu Ida Betara. To sangkan raosanga puja pangastawa, puja né to memuji. Puji malu linggih Ida maraga suci, maraga mawibawa, maraga nirmala, maraga sweca. Disubané Ida puji, pasti nyén ajum sing demen. Ica lantas Ida to. Bo lantas Ida maraga ledang, maraga ica, ulian nani ngaturang pangastawa, puja pangastawa. Ditu lantas tunas kaledangan Idané, pangicén nani panugrahan. Apa tunas? Apa ja tetujon nani? Sing nak tergantung kén masing-masing individuné. Yang penting nani nunas ica, nunas ledang, nunas pang demen kéto artiné. Demen to sing nak relatif. Ada nak pipis ngranang demen, pipis ya tunas ditu. Ada benyak slamet rahayu kan boya demen, slamet rahayu tunas ditu. Ada masih nak dot kan jabatan kéné, jabatan kéto. Pang nyak ja demen nunas jabatan ja ditu. Di panugrahané to beneh. Kéto yén cara nanang to, sakéwala yén alih artin mantrané to mirip sing ja pastika kéto san, kuala sing nak bebelogan jani nanang jak nani, kan. Diastu nani nawang yén lakar artin jeg makeber nawang, suksmané né penting pelajin. Patuh cara nani nawang tiuk kéné malakar ja besi, besiné di pandé beniné penting kéné sepuh sanggih dadi tiuk. Tawang ja nani tiuk lakar ji kéné, gaéné kéné carané ngaé, kuala nganggon tiuk lantas nani sing nawang, apa ja gunané. Sangkan yén cara nanang suksmané né penting tawang, diastu arti kata per kata sing begitu pasih, sing begitu nani nawang. Tukad kéto nang, tongos meléneng kéngkén. Nani awak petani kelod, nanang awak petani. Diastu liu nawang translate bahasa Sanskerta, nawang bahasa Jawa kuno kéné artiné kar anggo nani ngudiang. Kar maduagin timpal nani ulian nani ngendih. Satwané bisa ngartiang bahasa Weda, bisa ngartiang mantra. Pang da nani kabisané to lantas dadi anggon ajum iban, bangga kén nani bisa. Makejang artin mantra tawang nani, suksmané sing tawang, gedé pelih nani to yén cara nanang. Sangkan perlu suksmané tawang, diastu arti kata per kata sing begitu paham nani. To nak madan tafsir ada ngraosang kéné, artin ada ngraosang kéto, nanang tera ya nawang né pasti. Sing suksman mabakti janiné penting, kar ngudiang kén nyén mabakti, apa anggon mabakti, kéngkén tingkah mabakti. To né penting, kéto, kéto. Ané nomor lima lantas mabakti puyung nang. To jani secara raos nanang mara sing nak kembali ka puyung ka sunya jani. Om Dewa Suksma Parama Acintya ya Namo Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Artiné icén titiang pang damai atu. Keneh rasan titiang pang rahayu damai tenang. Lingkungan titiang, wewidangan titiang, gumin titiang pang rahayu. Taler Ida Batara Batari sesuunan, Ida Déwa Pitara, leluhur titiang, né maraga niskala taler pang damai. Kéto artiné Om Santi, Santi, Santi to nang kéto yén cara nanang. Damai di hati, damai di bumi, damai di niskala. Kéto, kéto. Untuké maluné.